Twit yn hollol ffiaidd. Maen nhw'n drewi oherwydd nad ydyn nhw byth yn ymolchi. Maen nhw'n ymladd oherwydd eu bod nhw'n chwarae triciau ar ei gilydd. Doedd Mr Twit byth yn ymolchi, ddim hyd yn oed ar dydd Sul. Doedd o ddim wedi ymolchi ei far fers blynyddoedd chwaith. Roedd darnau o sardin tin, caws drewllyd, oed i sgramblo a chleision ed yn sownd yn y blew. Doedd Mrs Twit ddim tamau gwell na gŵr. Roedd y hylltra wedi tyfu arni dros y blynyddoedd. Mae meddyliau hyll yn dangos ar wynebau pobl. Roedd Mr a Mrs Twit wrth ei bodd yn chwarae triciau ar ei gilydd. Un tro rhoddodd Mrs Twit pryfaid genwair yn spaghetti Mr Twit ycha fi. I dalu'r pwyth yn ôl i Mrs Twit, rhoddodd Mr Twit frog am awr yn ei gwely tra oedd hi'n cysgu. Ond yn waeth na phob dim, maen nhw'n cadw mwnciod yn ei gardd gefn mewn caej. Mae'n bryd i'r mwnciod ddial ar y ddau greadur mwyaf atgas hyn.